Vous êtes en train de passer votre permis super lourd? Cette série est faite pour vous. Dans cette série, vous allez avoir 5 chapitres. Chaque chapitre contient une vidéo commentée qui est filmée avec une GoPro. Et dans la même vidéo, une deuxième partie dans laquelle j'utilise un jeu spécialement inventé pour apprendre à manœuvrer en semi. Et je réexplique d'une autre manière le chapitre pour approfondir le sujet, pour que tu aies plusieurs exemples au cas où tu n'aurais pas compris. Oh la dame. Il avait tué la dame. Il faut que j'aille là. Ouais. Oh, je suis pas. Foiré.